Ok, UDP la keesoo fele ndi. I ka naa wolu commencé, Adama Barrow taa i pareeta wo bala la. I ko Adama Barrow taa i pareeta wo bala, saayiŋ UDP taa i ka naa wolu bondi. That's UDP box. They are removing the seals. Removing the seals. One more seal. Take off. Independence Stadium. Bakau. UDP la keesoo, a fele ndi i ye a dayele. I ka naa a yelema, nankamoo meŋ soto jee pour ka a kondi duniyaa moolu ye a je. Again, that's the inside seal of Ousainou A.N. Darboe. Aha, Ousainou Darboe too ɲiŋ kayitoo meŋ ali ye a je, ali kana a muta koleyaa kuu ti de, kayitoo ɲiŋ Ousainou Darboe too le be a bala, bari keesoo keesi ɲiŋ ka tara jee le pour ka toolu le ka tara ɲiŋ kayitoo bala, ali ye a je kayitoo ɲiŋ murundi a kono. Ousainou Darboe too le be a bala de. Ali kana a je comme ali ye a muta kuu doo ti. Ŋa lamoyiroo ke, kana kontiroo ke, Ousainou Darboe fanaŋ taa kondi. Ousainou Darboe la keesoo i ye wo le yelema, i be naa wo le kondi kaŋ de. Independent Police Station. Kondiroo be wo to ɲiŋ waatoo la saayiŋ de. Carefully making sure that no others are. Ali ali buloo taa dumandiŋ. Holds, taking their time as they load up. Ite, ɲiŋ ka joloŋ i kooma ɲaadii de. Ali a yelema, 200 sotota le. UDP 200. Are you all satisfied? Yes. 200, huh? 200. Saayiŋ too tuta kiriyaasoo kono, i ka naa wo fanaŋ kondi koteke. A maŋ ke ko ɲinoo maŋ a daŋ ti, doo fanaŋ hayina kiriyaasoo kono. Already, Ousainou Darboe is on 200. We'll find out how much more he has from polling units. There are two more polling stations. Colleagues on the other polling stations also. So this is not the final result by any stretch of the imagination. But it's not the final result right now. Ok. Ali fanaŋ ɲaŋo ɲiŋ yelema. Significant number of Ɲiŋ fulaɲaŋo fanaŋ 100 niŋ feŋ ne mu ɲiŋ. Certainly is going to be more than 200. A tuloo be wo maakandoo meŋ na jee, station 2, wolu le fanaŋ be kontiroo, baawo jaŋ i ye saba le soto. Wo doolu meŋ be maakaŋo la jaŋ, wolu fanaŋ mu station 2 ti, i maŋ a je kamera hayina jee muta. Wolu fanaŋ be kontiroo la meŋ niŋ jaŋ te kiliŋ ti. Aduŋ UDP le gaɲeta wo to fanaŋ. Jaŋ i ye station saba le soto. Station 1, station 2, and station 3. Saayiŋ teŋ kamera be looriŋ daameŋ kaŋ saayiŋ teŋ, station 1 no moo ti, wolu le be kontiroo la, n be ɲiŋ temboo meŋ. Waaw, fële Banjul, waaw, ok, no problem. Loo soxla rek, ma xam ko itam. Aha. 128. A kafu 200 ma baŋ? NPP, can you please confirm? 200 plus 128. AM Dabo Station 1, 328. 328. 328, Ousainou Darboe. Saayiŋ Adama Barrow be 245, 44, 45, si. Saayiŋ ɲiŋ doo be 328. Saayiŋ fo ɲiŋ mennu kontita jaŋ baŋ, fo ɲiŋ kayitoolu maŋ futa IEC ma baŋ? IEC, muŋ ne ye a tinna i maŋ ɲiŋ kayitoolu dookundi? Ok. Saayiŋ ŋa taa dulaa doo fanaŋ.